Хакас хазна университетен зерпюль пастағы курсқа пешу шебіргі олғы скарып алған. Олсанды шетон кізі филология институтында өкренер. Ана оларны ХГУның актовы залында өнетін шеп алып, өкредік жылыдан пастағы күнінің институт ұстық жызы Татьяна Чеверска алғыстан. Ана өкредік еренже орын жызы Елена Майнагашева бөзік біліс аларға келген олысты институттан тек сүшқтызынан мындағы керексіністерінен таныстырған. Филология институтында прайшетті кафедра саналшы. Олардың пірсінді ХКС тілі база литература өгірәчілері тепданшы. Пүйіл бастағы курсға шейбіргі дүрткізі алалды. Олсанды он ол. Шарымызы немі үркізі, мұнымындар немі интеллигентный элиты, ХКС шоның элитызы болжын, шы немі шейттер келшелер, аңызы өріністік. Олардың санынды немі... Нема он кызы школа соның кірген, пас кызы, нема 14 кызы кіргенер колледжтер, училищелер сонды. Шитернің еледізі үгренерге кіршеткенде сахандуқ сын пешіктерін персалған. Үшеткен жөліне пост тіліне үгредір сағыс бөгінің өнетін келген арсанынды аршанар алына сахан ол Сергей Кичеев. Мен хакас тілінің үгрешізі боларға зақычым. Келісіпірзі. Пузо многих алда того наразахчим. Писка кастельдан и вдали шухтсхас. Абы межем паза ажам. Петердельн шухтсис. Вот. А тасхара пистан прайзы орстельдан шухтсилер. Бастағы курстан пазы бір студенті Евгений Казыгашева ХКС тілінің шоқалызырғы үдік ебді сөбіріді үгрініп алған. Ол ағбын пілтірі Айманың, андағы шетіріні ХКС кафедрізінді телім көрбесін. ХГУЗа мен кіргім колледждің соның постан адылшы педколледжі имени Николай Федоровича Катанова. ХКС тілінің үгрітхім, как бы, шешін сғары хынғым поступать болу пері, учителі болсы. Паларды үгірдегі, паларға шоу матап хатча. Ең көп шебіргі секс кізі филология институтының орыс тілі база литературызы кафедрізін зар кірп алған. Студенттер санына қозылған ол қыстырынан наш ұртыс басталып істі. Амды олардың өн бөгіні бөзік білі саларға прай көсті саларға.